Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu 12 te go miti 14 fu yuni de kondee, da ini a mama foto fu Bahamas, Nassau, tu konferensi sa hori. A fosi wan na a dei fu 31, Afreximbank Annual Konferensi, nanga a dei fu 2 na a African Trade and Investment Forum. Presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga wan delegasia lusu go a Bahamas fu go teki prati na den tu konmakandra disi. Munde di psa de opo lani frei tyari den go drape. A wega di den kari President's Cup SKD 2024 tapu. Sonde di psa de na a seremonia pe den tapu den wega disi na tapu a dyari fu a bigi skoro fu unu Anton de Kom Universiteit. Presidenti Chandrikapersad Santokhi langa beker gi den winiman. Baka di a orga di den kari Nationaal Jeugdinstituut City Rijsdijk den meki a plan fu seti a dyari pe den pikinnengre prei speeltuin Sobun kon baka. Disi fu di a de tranga fanowdu taki yonguwan abi wan presi fu prei fu man hori densrefi gosontu a tapu yeye fasi, ma owktu fu kraka den. A moni disi kmopo na wan fonsu di den kobroiki fu seti a proyekti disi, so meki yonguwan abi wan presi baka pe prisiri kan de. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.